Tampang bolot maunya sama Jupe aja. Iya, sama Jupe dong. Sama Jupe aja ya. Iya. Wah ini nih, woi, woi. Eh lu jangan pada kurang ajar ya. Eh, Lagi mati, jangan diajak ngobrol. Lagi mati. Buset. ngomong. Ini lagi cewek nih, macan. Macan apa gandaruwo? Bang Haji, apa bilang gimana gimana gimana? Ini cewek nih macan. Macan apa singa? Macan congklok. Pak, kalau mau parkir mobil di sana, Pak. Halo sayang. Iya, kayak sayang sayang. Ingat sama umur. Sedang apa ini? Itu maksudnya apa ya? Itu kenapa kaki begitu maksudnya? Kakinya gemeter gitu maksudnya apa? Biar dibilang keren. Apa encok tuh? Gua asal ngeliat perempuan cantik juga gua gemeter gua. Halo, Kenapa? sayang. Sedang apa? Saya biasa, saya lagi nyanyi. Saya lagi nyanyi menghibur masyarakat Indonesia. Di hari Lebaran ini yang pastinya. Anda mau apa? Siapa sih namanya? Dia kagak tahu nama gue. Dia nggak tahu nama gue. Dia kagak tahu. Siapa nama gue, Pak? Boleh dong. Saya nama, kenalin. Nah. Nori Perez. Oh, Ahmadian. Kok Ahmadian? Nori Perez. Oh, namanya Ahmad. Kok Ahmad? Nori Perez. Oh. Oh, Bapak stres ya nggak jadi gubernur ya? Bapak muter-muter kenapa, Pak? Ih. Abang sampai tertarik bilahi terbentang asmara cinta padamu. Wah. Abang mau ngomong apa? Abang jangan macem-macem ya, Bang ya. Abang jangan macem-macem ya. Abang jangan macem-macem ya, Abang ya. Abang tahu nggak? Saya punya pacar tahu nggak, Bang? Saya punya pacar, Abang tahu nggak? Salah mukanya. Iya bener. Gimana? Bang, I punya pacar, jagoan. Tapi nggak kalah jago dari Bang Bolot. Oke, Abang nggak percaya kalau Jupe punya pacar. Nih Jupe panggilin ya. Mana si Maria? Ini apa ini? Ini lutung kasarung. Lutung kasarung. Bajunya lihat dong. Superman. Oh, tukang permen. Buset deh. Tukang Superman. Sayang, kamu nggak diapa-apain kan? Hah? Kamu dipukul. Ceritanya saya belain. Makanya saya khawatir. Kamu dipukulin ya? Kenapa? Sampai bengkak begitu tuh. Hah? Kamu mukulin pacar saya? Sayang, Hah? hajar dia sayang. Ini apa? Hajar dia. Apanya nih? Ini pacar. Oh, beb, beb. Pacar. Oh, piaraannya. Ya, pacar, pacar. Pacar, pacar. Stres dia nggak jadi. Dia gangguin kamu. Ya udah, dia gangguin aku. Katanya dia jago silat. Curang, curang. Kalau Bang Jambang tuh begini-begini, Bang Jambang begini-begini, ciat, ciat, ciat begitu. Oke, kalau Superman down, I'm gonna call someone else again. Oke, saya akan calling yang namanya Kelelawar Batman. Ini yang namanya semut hitam. PA semut hitam Batman. Batman. Nih Batman. Ini kenapa jagoan gue kayak lagi nggak modal semua ya? Kamu diapain? Hah? Diapain? Eh, nyanyi, nggak menye. Enak dia mainnya begitu keluar, begitu-gitu berani ngegeletak. Udah, saya kan mati. Sayang, hantem dia, sayang, dia gangguin aku barusan. Ah, dua jagoan aku kalah. Ya, yang begini dibuat pacar. Ya udah, Ya. kalau yang dua kalah, Ya, lu pasti sama gua. Lu mau nyari siapa lagi? Bang Bolot aja. Iya, mau. Benar, Bang Bolot maunya sama Jupe aja. Iya, sama Jupe Eh, dong. Sama Jupe aja ya. Iya. Wah, ini nih, woi, woi. Eh, lu jangan pada kurang ajar ya. Eh, Lagi mati, jangan diajak ngobrol. Lagi mati. Buset. Ngomong. Ini lagi cewek nih, macan. Macan apa gandaruwo? Bang Haji, Ah. apa bilang gimana, gimana, gimana? Ini cewek nih macan. Macan apa singa? Macan congklok. Ini kenapa, Mak? Ini kenapa? Ini spray. Gue capek nyuciin spray, spray gue dibawa-bawa. Ah? Hei. Oh, spray nggak ngomong-ngomong lu. Ini sayap saya. Ini spray emak. Ini. Pantesan bau pesing. Bawa pesing dipakai juga. Kepaksa. Tahun baru dicuci lu ambil. Ya maaf, buru biar terbang gitu. Jadi Si Batman sepetnya kemana? Pelan-pelan, Mak. Halo, nenek-nenek. Cie. Halo, sayang. Cie. Cie. Hai, hai, Hai. hai cowok. Eh, Iya. biar dia tua. Iya. Ya enggak? Biar dia katanya udah begini. Iya. Ya, lu mah. Cakepan ini. Ya, gue suka sama dia. Tuh kalau lagi begitu mah kagak budeg. Kagak boleh begitu. Iya. Gini-gini nenek saya. Mendingan yang tua begini, Pe. Mendingan tua begini ya. Pengalaman. Pengalaman. Pengalaman anteng lagi. Kenapa? Kok dipegang-pegang? Apa? Bagaimana kalau kita suruh Wali nyanyi? Tuh, tepuk tangan. Ah. Gua nggak usah, gua mah nggak usah dah. Siapa? Gua nggak usah. Bukannya bolong. Wali aja dah. Tuh, Ya, ya. Wali. Ya. Eh. Aku mau makan. Aku mau minum. Minumnya batu, Aku mau makan. Makannya batu, Aku mau minum. Minumnya batu. Oh, apa, apa. Emang gua udah lumping? Aku mau minum, minumnya batu. Kang Mas. Ini siapa? Mantan istrimu. Siapa? Mayat. Aku bawa makanan kesukaanmu, Kang Mas. Mana? Titiu, titiu. Kamu lupa ya? Ini Mamat Dani, Mamat Dani. Mamat Dani. Lu siapa? Hah? Mayat, mantan istrimu. Oh. Gimana anak kita, si Panjul? Hah? Hah? Kok si Panjul? Itu yang tiga, Pan Enjul. Anak kita itu Al, El, Dul. Il, Ul, Ol. Kalau manggul, emang. Gak enak ya? Iya. Al, El, Ul, Ol, Al, Al, El, sini, Al, El, El, eh, Aku sini. cemburu sama kamu. Siapa? Kamu punya simpenan baru ya? Siapa? Ah, kamu nggak usah bohong di kamar mandi cupak-cupak-cupak gitu. Ayo, Siapa? ngaku kamu. Ah, Ayo. siapa namanya siapa? Itu bebek. Bebek. Pas aku keluar, oh, ada bercak kakinya. 3 jari. Kan kita udah cerai, kenapa lu cemburu? Tapi kan masih garansi.